No nii, head korvpallisõbrad, on aeg hakata tegema kodus trenni. Seoses sellega kuulutan välja video challenge'i. Kui teil on kodus üks korvpall, saate teha ühte challenge'it. Kui teil on kaks, saate teha mõlemat. Teiles on kaks auhinda, üheks on see. Juba õues käinud, põrgatada saanud pall. Toimib väga hästi ka praegu. Teine on see pall, mis pimeda selgib ja mis mulle läks maksma 80 eurot. Ma pole sellega veel välja jõudnud, aga juhu see pall ootaski seda aega, et see kellelegi kinkida. Mis seal ikka? Esimene challenge kahe palliga. Väga lihtne, võtad pallid, paned pallid maha. Paned käed palli peale ja teed käte kõverdusi. See saab olema nüüd väga huvitav. Ma teen esimese numbri ette. Kui sa nii palju ei jaksa, siis sa seda challenge'it ei võida. Aga noh, ma arvan, et Eestis jaksavad kõik inimesed rohkem kui 40-aastaseks saab Reigo Kimme. Nii, alustame. No nii, see on päris huvitav. Pane jala värki seal lihtsalt. Nii, 1, 2, 3, 4, nägu on juba punane. 5, 6, 7, 8, 9, 10, Assarraks! Challenge number 2. Seda tehti Vabaduse väljakul 2014. aastal tänavu korvpalli finaalis. Võit Kiivikase nimeline challenge see toon oli. See on ka paljudel meeles. Siim Markus Post seda challenge'it seal ei võitnud. Äkki võidab nüüd. Aga see on natukene võibolla isegi paistab lihtsam, aga tegelikult ei ole midagi lihtsat siin. Võtad kahe käega pallist, võtad palli maha ja hoiad ennast. Seda on siis käed kõverus. No siin tuleb ilmselt lugeda sekundeid. Ma arvan, et ma sellise starti paugu panen sinna 10 sekundi peale. Siis on teil ka lihtsam. Aga võibolla ma rohkem ei jaksa. No, ütleme, et 10 on täis. Äkki nüüd rohkem vist. No nii. Otsi üles kossu pall. Ja hakka harjutama. Auhinnad on olemas. Võibolla saan endale selle palli endale. Läheb lahti. Sport jätkub. Poisid, tehke, tehke treeni.